kakak-kakak, adik-uncle. Sebelum menonton video ini, boleh dong tolong klik subscribe and bell. Terima kasih ya. Selamat menonton. Selamat datang di YouTube channel by Kay. Please Like, comment, share. Thank you for watching. enjoy. Enjoy. Halo Mams, ini adalah obat batuk pilek punya by Kay. Jadi biasanya kalau obat batuk, Mami Kay akan pakai resep dokter. Ini obat racik. Jadi ini udah mau habis, hampir habis. Ini Mami Kay mau kasih sama by Kay. Jadi by Kay-nya lagi duduk di baby walker. Nah, Mami Kay mau kasih tahu cara memberi obat sendiri tanpa bantuan. Biasanya bayi itu kan susah sekali dikasih minum obat ya Mam. Apalagi udah sering minum obat, bayi jadi takut seperti halnya bayi Kay. Dan ogah mau minum obat lagi, dan oleh karena itu kita biasanya nggak bisa sendiri kasih obat ke bayi. Harus ada yang bantu, yang satu menyiapkan obat dan yang satunya lagi menggendong bayi, membuat bayi menjadi lebih tenang sebelum minum obat. Nah, tapi di video kali ini Mami Kay mau share bagaimana caranya Mami Kay bisa memberi obat sendiri tanpa bantuan kepada bayi Kay. Jadi tadi Mami Kay udah kocok, sekarang kita tuang. Jadi sendoknya itu memang harus ditaruh di piring. Jadi kita tuang. Ini takarannya memang setengah sendok makan atau 1 sendok teh. Tuh, obat racik, obat batuknya dikasih sirup biar manis. Nah, kenapa Mami Kay pakai sendok? Karena lebih mudah aja dibanding pakai drop. Itu kayaknya harus beberapa kali, itu buat bayi Kay jadi males buat minum. Ya, sekarang kita ambil bayi Kay-nya. Ini minumnya. Jadi sekarang waktunya minum obat biar cepat sembuh. Ya, mana obatnya tadi? Lihat ya, ada ekspresi baiknya yang lucu banget. Nah, kita lihat, dia pintar kok. Anak pintar. Pintar kan? Ya, minum. Minum lagi. Banyak minum air putih ya, cepat sembuh ya. Jadi ini udah berapa hari kita minum obat. Untuk pertama kali Mami Kay bingung gimana cara kasih obat pakai sendok, karena sebelumnya pakai drop. Tapi ternyata pakai sendok dia lebih mau minum obat. Nah, untuk sendoknya ya ukurannya seperti ini. Tuh lihat Mam. Aduh, lucu banget dia. Tuh lihat mukanya. Lagi. Tuh, nah sendoknya. Nah, lagi. Tuh. Lihat mukanya lucu banget. Mukanya lucu banget. Nah, udah deh. Cukup sekian dulu ya video kali ini ya. Doain bayi Kay cepet sehat dan semoga bayi Kay sehat-sehat saja. Sakitnya jangan sering-sering ya. Ini hampir tiap bulan kayaknya sakit deh. Hampir tiap bulan kayaknya rewel. Oke deh. Makasih Mam udah ngikutin video kali ini. Jadi kalau untuk masalah batuk pilek, apalagi batuk, Mami Kay pakai resep dokter. Bye bye.
Baik Kay udah nggak mau diam. Dia mau bobo. Bye bye auntie, bye bye uncle. Thank you, bye bye. Terima kasih sudah menonton. Nonton juga video-video sebelumnya. Tungguin ya video terbaru by Kay. Nonton lagi ya. Enjoy full view. Bye. Like